유치원 초등 필수 영어 단어 30개. 사과, apple, 사과, apple, 아기, baby, 아기, baby, 공, ball, 공, ball, 책, book, 책, book, 소년, boy, 소년, boy, 고양이, cat, 고양이, cat, 의자, chair, 의자, chair, 치킨, chicken, 치킨, chicken, 어린이, child, 어린이, child, 강아지, dog, 강아지, dog, 문, door, 문, door, 먹다, eat, 먹다, eat, 달걀, egg, 달걀, egg, 물고기, fish, 물고기, fish, 꽃, flower, 꽃, flower, 음식, food, 음식, food, 여자아이, girl, 여자아이, girl, 행복, happy, 행복, happy, 집, house, 집, house, 아이스크림, ice cream,
아이스크림, ice cream, 뛰다, jump, 뛰다, jump, 웃다, laugh, 웃다, laugh, 우유, milk, 우유, milk, 엄마, mom, 엄마, mom, 달, moon, 달, moon, 생쥐, mouse, 생쥐, mouse, 오렌지, orange, 오렌지, orange, 연필, pencil, 연필, pencil, 놀다, play, 놀다, play, 읽다, read, 읽다, read.